Pukana ʻalua o ka moʻolelo o Kamakamahiʻai, ka lā 25 o Iune, makahiki 18 7, ma ka Nūpepa Kūʻokoʻa. I loa nō a moku ka piko o ua keiki lā, ʻo ka manawa nō ia i hōʻike mai ai ka lewa i kona ʻoliʻoli nui ma ke kuʻi nākolo naue ʻana o ka hekili, ma ka hōʻike ʻana o ka uila i kona mālamalama, ma ka hoʻonāueue ʻana i ke ōlaʻi i ka honua e hoʻohuahuaʻi ai nā kiʻowai o Kūlanihākoʻi. A ke hiki kiʻi maila nō nā pūnohu ʻula, ka uakoko me ka ʻaʻa lewalewa i ka moana. Iho lua maila nā wai puʻi lani, pipiʻo maila nō hoʻi nā ānuenue i hele wale a paʻa pono ka lewa. Kahe ka wai ʻula i kai, hōʻike ka mamo a nā aliʻi. Hoʻomaʻemaʻe ʻia ihola ua keiki nei a hōʻaʻahu ʻia ihola i ke kapa keiki. A ʻike pono ʻia ihola ke ʻano o ua keiki lā. ʻAʻole nō hoʻi i loko o ka launa keiki, pupuka launa ʻole nō hoʻi. A no kēia ʻano o ua keiki nei, pane akula ʻo Pūkī iā Hina. ʻAʻole paha e makemake ana ke aliʻi i kēia keiki pupuka, ʻaʻole kēia o ka ʻinoʻino a lohe mai ke au. E aho, ʻeā, e hūnā nō kāua, ʻaʻohe make ʻōlelo ē, na ke aliʻi kēia keiki. Holo aʻela ia manaʻo iā lāua a hānai ʻia ihola ua keiki nei a nui. A kūpono nō hoʻi ka nui e hiki ai ka hana, a laila pane akula ʻo Hina i ua keiki nei me ka hea ʻana aku, ʻAuhea ʻoe e Kū? Ō maila nō hoʻi ua keiki nei. ʻAkahi nō ʻo Hina i kapa i ka inoa o ua keiki. Ma ka wā naʻe i hānau mai ai ua keiki nei a hiki i kona wā hele ai a pāʻani, e kū mau ana nō ka pūnohu, a e ua ana nō ka ua koko. He paʻipaʻi wale ʻia nō hoʻi ke poʻo o nā keiki a pau e like ka nui me ia nei. Noho aku nō hoʻi lākou nei a hiki ka nui loa ʻana o ua keiki nei, a nui pū aʻela nō hoʻi me kona ikaika i kēlā hana me kēia hana e manaʻo ai. A i kekahi lā naʻe, komo ana kekahi kanaka i loko o ko lākou nei hale, a nīnau maila ʻo Pūkī, E, māmā ʻoe, a he aha kāu huakaʻi o ka hele ʻana mai? Pane nō hoʻi ua kanaka nei, I hele maila nō au e kūkā pū kākou no ke keiki a kākou, i kāne kā ʻolua keiki na kā māua kaikamahine. Pane akula ʻo Pūkī, ʻAʻohe paha e makemake mai kā ʻolua keiki i kā māua, ʻoiai e nānā pū aʻe nō kāua lā, ʻaʻole kēlā ʻo ka puka e makemake ʻia e ka wahine. Pane maila ua kanaka nei, Tsa! Kai nō hoʻi ka makemake o kā māua wahine i kā ʻolua keiki, no laila au i hele maila. Pane mai hoʻi ʻo Hina, Inā nō hoʻi hā ua makemake ʻoukou, ʻeā, iā ʻoukou wale mai nō ia wahi, ʻaʻohe a māua hana me kā māua keiki, no laila ō hoʻi nō i ʻai kā ʻoukou keiki hele nui mai a hoʻāu aʻe nā keiki a kākou. A pau kēia mau mea i ka holopono, ʻo ke kū aʻela nō ia o ua kanaka nei i ka hoʻi ʻana. A i kona hiki ʻana i ka hale, hahai akula nā mea a pau a lākou i kamaʻilio ai. ʻO ka ʻōlelo kai nei, ʻo ka ʻae wale nō kā ua kaikamahine nei. A ʻo ka hoʻomākaukau koke ihola nō ia ka ukana nō a hele. A hele akula a hiki i kahi o Hina mā. A ʻike ihola ka wahine i ke kāne, a pēlā hoʻi ke kāne i ka wahine. A ʻo ka hoʻāu koke aʻela nō ia a noho ihola he kāne a he wahine. ʻO Kamaha ka inoa o ua kaikamahine nei. A i kēia wahi o ko kākou moʻolelo e oʻu mau hoa makamaka, e lele kākou i ka mana ma ke aloha ʻāina. Ka moʻolelo hoʻonaue puʻuwai no Kamakamahiʻai, ka hiapaʻi ʻole o ka ikaika nui o ke kai huki heʻe nehu o Kahului. Ka lā ʻehā o Kepakemapa, makahiki 19 me ʻeiwa, ma ke aloha ʻāina. ʻO ka uʻi a me ka maikaʻi nō a pau a ala ma luna ona, ʻaʻohe mea a ka maka e hoʻohalahala ai ma luna ona ke ʻike aku iā ia. Wahi a ua kanaka peʻahi lau niu nei, ʻo kēia nō ka makua kāne o Kamaha, a ma kēia moʻolelo hoʻi, ʻo Kalehua ka inoa o Kamaha. A ʻo kēia ka ʻōlelo a kēia makua kāne i pane aku ai i mua o Pūkī mā, me ka hoʻomau ʻana aku nō hoʻi ke kamaʻilio ʻana. No laila, e hoʻi ana au a piha ka anahulu, a laila hōʻea hou mai au i mua nei o ʻolua. Ia wā nō au e lawe mai ai i kaʻu kaikamahine. No laila, Aia au ke hoʻi nei a piha ke anahulu, hiki maila au me kaʻu mea aloha. A laila, ʻōlelo maila ʻo Pūkī i ua kanaka nei, E pāʻina wahi ʻai ʻoe a māʻona, a laila, hoʻi, hoʻi aku. Hōʻole maila nō ua kanaka nei. A laila, pane hou akula nō ʻo Pūkī, Inā pēlā ʻeā, alia hoʻi ʻoe e ka puluna, e hoʻi koke aku. Puka akula ʻo Pūkī mai loko aku o ka hale, loaʻa ka ʻai a ka moa, a ʻo kona kāhea akula nō ia a lū akula i ka ʻai. ʻAʻole nō hoʻi kana mai ua mea he moa, ʻo ko ia nei hopu akula nō ia ʻehā moa. Hoʻokahi moa kāne nui ʻulahiwa, hoʻokahi moa kāne pua hau, hoʻokahi moa kāne ʻalaea a hoʻokahi wahi moa wahine. He poʻe moa uou hou wale nō kēia poʻe moa kāne a kūpono nō ka pūholoholo ʻana. Hākiʻi ihola kēia a paʻa ua poʻe moa nei i ka pūpū hoʻokahi, a ia wā kiʻi akula kēia, haki he mau kō ʻula ʻelua, hoʻi maila a ʻōlelo akula i ka pulena pēʻahi lau niu. Eia ka makamaka o ka huhui moa a ke kaikamahine a kāua. E hoʻi ʻoe a hoʻouna mai kanaka i Kahului nei i nā mea a pau a ke kaikamahine e ʻono ai, Inā he puaʻa, eia nō ka puaʻa. Inā he ʻuala, eia ka ʻuala. Inā he kalo, ʻaʻole naʻe ia e nele. Inā no ka ʻāina nei kāna ʻono, ʻaʻole ia e nele. A no ka moana kāna ʻono, he mea pōkole wale nō ia iā Pūkī ke ʻalo aku. A i hoʻi ʻoe, a ʻike aku i nā maka o ke kaikamahine, hāʻawi aku iā ia i kou mau aloha. A e hōʻike pono aku nō hoʻi ʻoe i ke ʻano o ke kāne nei āu i kiʻi mai nei nāna. E hōʻike pololei loa aku nō ʻoe i mua ona i ko ia nei keʻe, e like me nō me kāu e ʻike nei. A inā nō hōʻike mau i ua kaikamahine nei iā kākou a i manaʻo hōʻole, a laila, mai nō ʻo ia a piʻi mai i ka piha ʻana o ke anahulu. Ua kāne aʻela nō kā māua ʻeʻepa na kāu kaikamahine. Ma ka hale kipa nō kākou e noho aku ai. Akā, i paʻakikī loa nō naʻe ke kaikamahine e piʻi mai nei i ke nānā ke kaikunāne nei, a kū ʻole kona makemake a kū paha kona makemake, me ia wale aku nō ia. ʻO ka hāpai aʻela nō ia o Pūkī i ka māmaka moa a kau i ka ʻāʻī o ka ʻelemakule, a ʻo ka hoʻi ihola nō ia o ua ʻelemakule nei no kai o ka Maʻalea. Ua hōʻea ua ʻelemakule nei i kauhale, noho maila nō ka wahine me kā lāua kaikamahine i kīpaepae ʻiliʻili o ko lākou hale. Ua ʻike maila nō lāua i ko ia nei hoʻi aku i kula, a hele a paʻapū ka melemele o ka pua ʻilima a maʻe ka pua o ka nohu. ʻO ke kaikamahine naʻe kai nīnau aʻe i ka makuakāne i ka ʻī ʻana aku, ʻO wai lā hoʻi ko ia koʻokoʻolua e iho pū mai nei? Aia kēia keiki ʻōpiopio a ka uʻi wale ma ka ʻaoʻao ʻākau o Pūlau. A ma kēia moʻolelo, ʻo Pūlau ka makuakāne o Kamaha, akā ʻo Kalehua ka inoa o Kamaha ma kēia mana. Hele nō hoʻi a pāpālina a nono ʻula e like me ka ua koko. He lei palaoa ma ka ʻāʻī, he ʻahu ʻula ma ke kino, a keu a ka uʻi. Hele a mea, ʻeā, ʻo kuʻu kāne aʻe nō paha kēia i iho mai nei me ka makua hūnōwai me Pūlau. Ke noke lā hoʻi ka makuahine a kīʻei me ka hālō ma ʻō ma ʻaneʻi o kahi kāne e hoʻi mai ana. ʻAʻohe wahi mea a ʻike kanaka aku, e like me ka mea a ke kaikamahine e kamaʻilio mai ai. A no kona ʻike ʻole, kamaʻilio akula i ke kaikamahine. He aha mai nei lā hoʻi kēia āu, e kuʻu kaikamahine, e hōʻeaʻea mai nei? Iā ʻoe nō kēia pau ʻē nō iā ʻoe ka uʻi o kāu kāne. Kō ʻike aku nō ia, lei mai ana ka lei palaoa a me ka ʻaʻahu mai nō hoʻi ka ʻahu ʻula. ʻO wau ia e nānā aku nei, ʻaʻohe wahi mea oʻu a ʻike aku i ka mea e iho pū me Pūlau. Pehea lā kou manaʻo, inā hōʻea mai ana kō makua kāne a ʻōlelo mai he kanaka pupuka kāu kāne e hoʻāo aku ai? Hōʻea maila ʻo Palau kahi kiʻekiʻena i hoʻoihona a hāʻule pono maila ke alaloa hele mai ana a hōʻea i kauhale. Ke ʻike lā nō ua kaikamahine nei i ua keiki uʻi nei āna a ʻike mua aku ai. A laila huli maila ua kaikamahine nei me kona hōʻike ʻole ʻana i ka makuahine no kona ʻike hou ʻana i ka uʻi āna i ʻike mua ai, a pane ihola ʻo ia. Inā nō e hōʻea mai kuʻu lūauʻi i ka hale a hōʻike mai ʻo ia iaʻu he lihi launa ʻole i ka hoihoi ke keiki a Pūkī me Hina, ka mea hoʻi āna i kiʻi aku ai i Kahului i kāne naʻu, ʻae nō au ʻo kaʻu kāne ia. Aia kā hoʻi a kaulana kēlā keiki i kona ikaika ma ka hakakā, ka mokomoko, ka mahiʻai a pēlā nō hoʻi i ka lawaiʻa. He aha aku kaʻu nānā ia mea he uʻi a he nani a he maikaʻi? ʻO ke kāne paha e pono ai koʻu kino me koʻu noho ʻana, pēlā pū hoʻi ma ko ʻolua me kuʻu nui ʻohana. ʻO kaʻu kāne ia e mauna aku ai au i kuʻu kino nei. Ola au, ola nō hoʻi ʻolua, koʻu mau mākua, i ke kāne ikaika i ka mahiʻai, a mākaukau nō hoʻi ka lawaiʻa. I ua kaikamahine nei nō e kamaʻilio ana i ka makuahine, nakeke ana ka ʻiliʻili o kīpapa pōhaku o kahi pupupu hale o lākou nei. Kani ana ka hoi a pūlau a hoʻokuʻu ana i lalo nā māmaka moa o ia hoʻi ʻana mai, mai Kahului mai. A pane maila ʻo ia i ke kaikamahine, ʻAuhea ʻoe e ka lehua, e kā māua kaikamahine aloha. Eia mai ka waiwai a ke kāne aʻu i hoʻomanawanui aku nei i kēia loa, nāu e kā māua lei, ʻo ke kāne ia pili ke kino. A noho ua ʻelemakule nei i lalo, a laila kamaʻilio hou maila ia. E haʻi aku naʻe au iā ʻoe ke kaikamahine, ʻaʻohe lihi launa o kēlā kāne lā i ka hoihoi a nā maka ke ʻike aku. ʻO ke ʻino haʻalele loa me ka wahāwahā nō hoʻi o kona mau ʻano a pau, ʻo ia ke ʻano o kēlā kāne. Akā, ma ka ikaika i ka mahiʻai, ua like nō me ka makua kāne, me Pūkī, a he akamai nō hoʻi i ka lawaiʻa. Ma kaʻu hoʻomaopopo aku naʻe, he keiki kūlana ʻoluʻolu a maikaʻi. Ua hoʻopalau aku nei nō au iā ʻoe ke kaikamahine i wahine ʻoe nāna, aia a piha ke anahulu lā, hoʻokahi mai kēia lā aku, a laila piʻi kākou a hōʻea i Kahului e hui me ʻoe, me ua kāne nei āu. Nānā ʻoe nou iho, a kū nō hoʻi kou hoihoi, a laila pili nō ke kino, a i kū ʻole nō hoʻi kou makemake, wehe maila nō a kaʻawale. Akā ʻo kaʻu e ʻōlelo aku nei iā ʻoe e kā māua kaikamahine, mai nānā ʻoe ma ka mea helehelena uʻi o ke kanaka, akā aia ma kona ikaika i ka mahiʻai me ke akamai i ka lawaiʻa kāu mea nāna hoʻokuʻu i ke kino uʻi i laila i pono ʻoe, pono hoʻi māua kou mau mākua. No laila, pehea kou manaʻo e kā māua kaikamahine i ke kāne? Ia wā i pane aku ai ua kaikamahine nei, He aha lā auaneʻi hoʻi, ua ʻike akula ʻoe e ka makua i ka pono a me ke kāne āu e ʻimi aku naʻu. A ke ʻike pū nei hoʻi kākou a pau kekahi o kāna mau pono i hoʻomanawanui ʻia maila e ʻoe a hōʻea i kai nei. Eia nā moa, e ke kō, ʻaʻohe pilikia o ia mea he helehelena. Ua like wale nō iaʻu ka maikaʻi, ka uʻi, me ka ʻinoʻino a maʻemaʻe ʻole o nā helehelena. Inā he ikaika ia kāne a ʻike hoʻi i ka lawaiʻa, e like nō me kāu i hōʻike maila. Inā nō he uʻi a he kanaka, he uʻi lolena ʻo ia, a he waiwai o koʻu kino ka pili ʻana aku ia, ʻo wau, ʻo ka wahine nei ke luhi ʻuʻa iā ia, ʻo wau kāna mahiʻai, ʻo wau kāna kāhumu ʻai, ʻo wau kāna lawaiʻa a me nā hana ʻē aʻe he nui kūpono ʻole ka ʻauʻau palupalu a kūpono hoʻi ia ʻaoʻao ʻoʻoleʻa. E aho nō kahi ala uka kāne ke hiki i ka wahine e hoʻonuinui aku ka leo a pā nō hoʻi ka lima o ka lepo, pulu nō i ke kai, wela nō hoʻi ka imu ʻuala, pohā nō hoʻi kahi pōhaku a ke kalo a maikaʻi nō ia. Akā, i nīnau aku au iā ʻoe e kuʻu lūauʻi makua kāne, ʻO wai kō koʻolua i iho pū mai nei ma kēlā kaha mai? Pane maila ka makua kāne, ʻAʻohe oʻu kōkoʻolua o ka iho pū ʻana mai nei, ʻo wau hoʻokahi nō ia o ka hoʻi ʻana maila, a pehea he kanaka kekahi āu ʻike nei e kā māua lei e iho pū mai ana me aʻu i ʻole ai he wahine paha? ʻAuhea ʻolua e oʻu mau mākua? Wahi a ua uʻi nei ʻo Kamaʻalea i pane aku ai i nā mākua. E hōʻike aku au iā ʻolua i ka mea ʻoiaʻiʻo a pau e like me ka ʻike pono o kuʻu mau maka. Kuhi au, ua ʻike kuʻu lūauʻi makuakāne nei i kaʻu mea o ka ʻike ʻana aku nei, ʻaʻole kā. ʻEā, e oʻu mau mākua, he aliʻi nui kuʻu kāne a he kanaka nō hoʻi ka uʻi nui wale. ʻAʻole au i ʻike kahi uʻi a me kahi nani e like me ia. ʻO koʻu nani nei a ka lehulehu ʻōhike o kai nei o kēia mau kaha e hoʻokani nei, he aha lā ia ke hoʻohālikelike ʻia aku me ka uʻi o nei kanaka? Iho mai nei nō ʻoe e ka lūauʻi. Hele nō nei kanaka ma kou ʻaoʻao, ua ʻaʻahu ʻia i ka ʻahu manu a he lei palaoa ma kona ʻāʻī. ʻO kona uʻi, ʻaʻohe ona hoa e like ai ma lalo iho o ka mālamalama o ka lā. No laila, ʻo ke ʻino, ka pupuka, a ʻo ka maʻemaʻe ʻole o kona mau helehelena āu e kuʻu makuakāne i hōʻike maila, ʻaʻole ia he mea ʻoiaʻiʻo ma koʻu manaʻo. Eia koʻu manaʻo, ʻo kuʻu lā auaneʻi e ʻike ai kuʻu kāne, ʻo ia ka lā e ʻike aku ai kona mau ʻano a pau e like me ka hōʻike a kona akakū iaʻu i kēia lā. I ka pau ʻana o kēia mau ʻōlelo a ua kaikamahine nei, ʻo ka ʻanapu aʻela nō ia o ka uila a nākolokolo ka lewa o ka leo kahekili. ʻAʻole i kana mai ka pili pū o nā hanu o nā makua kāne me ka makuahine o ka uʻi nei o ka makani kuehu lepo o Kamaʻalea. A i loko o ka wā a nā mākua e noho mumule ana me ka pane leo ʻole, ua kamaʻilio akula nō ua kaikamahine nei i nā mākua i ka ʻī ʻana aku, Ke hōʻoia mai nei nā maka o ke ahi me ka leo o ka pōhaku o ka lani ka ʻoiaʻiʻo o kaʻu mau ʻōlelo i ka hōʻike aku nei i mua o ʻolua, he aliʻi nui, he aliʻi kapu kuʻu kāne. ʻAʻole i pau.